Pamiarsa, Presiden RI Joko Widodo sampun resmi nyabut kebijakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM nemoning tanggal 30 Desember warsa 2022. Presiden Jokowi ring Istana Merdeka, Jakarta, kaketut saking Kantor Berita Antara ngwedarang malarapan tetimbang anutin data sane kapolihang, pemerintah mutusang antuk nyabut PPKM sane mungguh ring Instruksi Mendagri nomor 50 miwah 51 tahun 2022. Presiden Jokowi nugesang malih rauh mangkin sampun nenten wenten pawatesan krama. Nanging Presiden Jokowi nguduhang majeng krama miwah baga bangsa setata waspada miwah yatna-yatna. Presiden ngwedarang Indonesia pinaka negara sane sampun sukses nampenin pandemi covid-19, sapisanan ngraksa stabilitas ekonomi. Indike inucap sangkaning kebijakan gas saha rem sane imbang pantaraning baga kesehatan taler perekonomian. Manut Jokowi, kantos tanggal 27 Desember warsa 2022, ring Indonesia wantah mamargi 1,7 kasus, raris positivity rate mingguan wantah 3,9%. Lianan punika, ring tingkat keterisian rumah sakit utawi bed occupancy ratio, BOR, wenten 4,79% saha wilangan pasien seda mungguh ring 2,39%. Samian sampun mungguh ring standar WHO. Sadurung PPKM kacabut, samian kabupaten taler kota ring Indonesia mungguh ring status PPKM level 1, sane nyihnayang pawatesan krama mungguh ring tingkat rendah. Jokowi ngwewehin, pemerintah sampun nyelehin indik pamutus status PPKM salami 10 bulan inucap. Jadi, tidak ada lagi pembatasan kerumunan dan pergerakan masyarakat. Namun demikian, saya minta kepada seluruh masyarakat dan komponen bangsa untuk tetap hati-hati dan waspada. Pertama, masyarakat harus meningkatkan kesadaran dan kewaspadaan dalam menghadapi risiko covid. Pemakaian masker di keramaian dan ruang tertutup harus tetap dilanjutkan. Kesadaran vaksinasi harus terus digalakkan, karena ini akan membantu meningkatkan imunitas. Dan masyarakat harus Bali Post nguningayang.